Siti Bentar minangka paseban krama pamungkas kardi puniki daweg. Sadaweg malih dewek titiang puniki ngaturang endi kemaka dinaraning utamine katur pramusti agung katur dumateng dane Datu Raden Perera Kadian sami ingkang dane sampun kang den gelar maring buane Sasak kang jembar puniki daweg. Agung pramusti katur dumateng dane pamungkuran minangka dadia pangamong krama wontening panegarayan puniki daweg. Pramusti katur dumateng dane pangemban-pangemban krama sami minangka dane pangreh waraka wontening kekeliangan-kekeliangan daweg. Pramusti katur dumateng dane-dane kagung sami, sesepuh panglingsir, maka miwah dane-dane pangrakseng-pangrakseng ugami sami. Sang awiku endi maka dane ulama, dane tuan guru, kiai lebih pandita, khatib, mudim, bilal, merbot sami. Neda lur gaga antuk dane-dane pelamar halulung, utamine para menak boling bangsa prawangsa wangsa sami. Neda lur gaga antuk dane-dane linggih krama, utamine dane bebayun penampi, sadaweg malih dane-dane sampun kaundang, yadian kaulem antuk dane ingkang garbining kardi daweg. Ingkang sane sampun malungguh malinggih. Saking wacana daweg, yadi kemila daweg. Apante dane-dane linggih krama sami sareng dane pembayun sami kandak kanaring jauh. Mangda kasiden antuk jangki andika, jagi dane-dane kagung sami melebu, melebet maring paseban krama puniki, pante dewek titiang jagi anjumput dane kagung puniki daweg. Daweg, daweg. Laras kadi mangkana dewek titiang sareng sami puniki neda pamit daweg. Daweg, baktenan salam titiang antuk pembayun, jangan dikenantos ring japun. Insyaallah daweg. Pamungkas atur dewek, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahim asih. Ya Allah. Seratus alam. Abdi aku di pasujudan. Inggih daweg sami lungguh tetami panggih. Duh, perang tri. Agung priagung dane adi manggala ingkang adil dana dharma. Lam mesareng dane kagung prabuning krama ing pelambik panegara puniki daweg. Kang prayugi antuk dane-dane priagung maring saluiring muslimin maka muslimat. Neda lur gaga antuk jang andika dane panji minangka pembayun penampi ingkang terdata luwih daweg. Nenten lali palur gaga. Selapuq kepada hormat pun pelungguh sareng sami. Nah, lamun kembang-kembang itu gampang arang. Daweg, daweg, daweg. Inggih. Mapan sanalikanggih titiang mesareng sami puniki tumarep. Sekadi jang andika sareng sami wikan. Ingkang nyareng titiang sane lungguhing ngapiting kiwa. Lenggahing tengen rauh tumekeng jaga nyareng kadaweg. Mapan prasamya Dane-dane linggih Prabu Sambi saking Bagi Dewa Tambik Penagara. Nenten lali pacang kumaturaken matur balur gaga antuk jang andika sami kadaweg. Sekuanten. Nalika tumarep kabaos parek praja. Nenten darbi titi, tata, tertib lan tapsila, mapan titiang sareng sami. Nenten pegat, ninida neges kersaning Allah kang Maha Luwih. Muga-mugi den aguhken saking jani gara, rigaga maka kala-kala kadaya. Lan nalikane titiang kumatura matur antuk jang andika kabaos siwah sawiji saking sedasaning basa Batak. Boten lian ingkang pinaraning manah titiang masareng ampura ingkang tumulus saking zahir tumeken batin daweg. Inggih, suantah puniki dumun, suauhipun mapan titiang jagi matur sakadi kayun jang andika mangkin titiang tumut daweg. Sugih tetamian kang minulya. Sedidih nuretanane sisip sakadi pangandika, mula puniku jamaning Islam dateng luput, dewek titiang punika ireng kesisipan sajeroning nampi jang andika sami rauh. Sepisan malih titiang ampura agung guna kesinampura siu jangkeping sekti. Sami-sami. Inggih. Sekuanten titiang punika nglungsur antuk jang andika sakadi pangandika titiang sane wau daweg ngaturing tukuh puspitaning krami daweg mengkebos engkar-engkar srira daweg. Inggih. Dewek jagi ngaturang sakadi andikane jang andika. Ledulur gaga daweg. Ing selangit sampun kanyilih satunggal sari. Ingkang wau mekar. Ayu luwih kesureh wadon. Mapan ingkang Kang ari-ari. Anu mudeking anineku kesumu. Singgih wiwitan dumugi maka ing wekasanipun daweg. Mapan titis kang manah titiang masareng sami puniki nenten tang lian. Nanging manut sakadi pabitra lan angulating raharja maka miwah magesang. Mugi-mugi kapangungon dening Allah kang Maha Luwih kadaweg. Nalikane titiang lumiring agelar upakara pamungkas krama, yen menawi wonten sisip gambiri iwang lampir titiang tengah. Tatos iki panuningan jati. Tuhu karya tanpa pamrih. Suka duka kita nala tumulus asih ngadak ratu aja lali ring ubaya. Patut dadi teladan sayekta. Patut karya bangun negara. Pacu tandang pangemban agung. Kasihing kaula hina nista tetep bakti. Luih maring Ratu Kawon Satria Mandraguna. Agung sinampura lan agung pangampura antuk tamu sami. Lintang tusta sajroning kalih, sauh titiang ngrungu sabda raga ing ngandika sami. Tuhu mabecik, tuhu mabakti. Sedidih nuretan ane sisip, sekecap nuretan ane sisip. Manis nirpedah kali gula grawe, yen katinon maring kaduan nirpedah, sundari kecup kawan. Tatas sing gedene seka ing bahasa, tuhu renggawa adat tresna hang bantare. Agung patut kederaan pangkungsi. Katija sulaksana waroh ing rupa, nanging nura waroh ing kekasih. Dewana panurga raga ing ngandika maliba hanaring panantaran punika. Anging mara tamba mangkin kecatra ing tingap nembung rerasan maring panegarahan. Iku marmini titiang saking awit matur agung-agung pangampur ring raga ing ngandika sami. Tur malih yen wenten sisip kirang utawi langkung sajeroning penampilan untuk jangan dike sane wau. Sepisan malih titiang matur sakadi wiras. Ngalungsur ica sadidi. Mapan ing arsa titiang puniki wonten babahan gamongan minangka wiwara panda. Baya-baya puniki nenten dados angalang-alang nalika sami agelar upakara utawi parad ngalungsur dinagih kateges daweg. Daweg nganggo mantra maring Allah Subhanahu wa Kadelur gaga antuk dane panji pembayun penampi ingkang wicaksana. Ngadelur gaga antuk priagung-priagung sami sane malungguh malinggih maring adilaya minangka dane penampi maring upakara pamungkas krama. Mapan duk ring rahina mangkin, rahina Radite, titi 11, sasih Oktober, warsa 2021. Ngeluhuring peparabe kinangken antuk Dane Agung Pamangkurat masareng Dane Agung Prabuning Krama saking pelambi penegara. Ping kalih, dening andikane dane pangemban krama minangka pangreh werata ring bagi dewa kekeliangan. Ping katri, andikane prasamia dane-dane linggih krama sami ring bagi dewa pelambi penegara minangka dane sesepuh, dane pangelingsir, dane pangarsing-pangarsing ugama, ping catur antukang darbining kardi. Jagi aturaken aji krama, gama suci, lambang adatipun Sinta Cahyani, putri nira Hanapi, ingkang magenah ring selangit pelambi penegara, sane sampun apala krama sareng Ismadi Akbar, putranipun Ahmad Yamin, ingkang genah ring bagi dewa pelambi penegara. Mapan aji krama sane katur maring upakara aji 61 utawi aji 66, ingkang manampak lemah 2 laksa, maolen 14 sak, tegep 61 sak, lan sajawining aji krama kabaos dados dulur aji. Denagi madulur sakadi katur titiang liwat atur pidarta wau. Ngalungsur ica, muga-mugi kasiden antuk jeng andika pasareng sami titiang ngaturang aji krama puniki ring ayun daweg. Ngalungsur ica daweg. Singgih. Sadurung tejang jagina nampi sekali pandita, mangdane para dane dini krama, niniq mamiq, bija sanak, sane sumadya gelar, rauh sungguh simpuh maring pakayuban agung puniki. Akrama saq sampun tebaosin isiq dane pembayun kene wau 66, jajar kemere menampak lemah 2 laksa utawi 20.000, olen-olen 46, tegep 66. Punika atur tiang mangda sami mauruh daweg inggih pangenah sakadi pangandika sane wau. Nggih, langkung, langkung, langkung. Lungguhing kiwa ring arsa, lungguhing kiwa tengen rauh kapungkur ring pagenahan dewek titiang puniki lumiring, ndawegang palungguh sareng sami dados saksinipun mapan titiang jagi menggal tinalen jinahipun Sinta Cahyani, S.Pd., putrinipun Hanapi sane sampun apala krama sareng Ismadi Akbar, ahli madya keperawatan, putranipun Ahmad Yamin. Aji krama sane pacang kapenggal sakadi pembaosan upakara aji 61. Yen sampun kapenggal tinalen jinah, puput punang upakara dateng onang kabaos malik daweg. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi sakadi penganten anyar puniki taat bakti ring sekalihing rama biang, taat bakti ring Allah, taat bakti ring Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sakadi penganten anyar puniki pada satia makakalih, lan mugi-mugi penganten anyar puniki duk kapeduk nenten pisah tumekeng akhirat, lan mugi-mugi sekalihipun penganten anyar puniki benjang-benjing pada bangkit angamong putra-putrinipun dinagih darbe putra-putri ingkang aguna ring agama, bangsa, lan negara. Aji krama titiang menggal dening atur. Alhamdulillahirabbil alamin.